Sada dot ayat 2. Saliling mengulungan di botiyon, saya lupa namin do pagkamarada. Asusaan do takalas meroha pagatipasoyan. Alay, alatok-tok umangulo, jala mangula di batasan hadiriyon namin. Buhut magkahulong yahan. Tabay kami namadalan di hamuluan. Jala tolhas sami ali Tuhan, sahatu aliminggu sadarian. Majalo di gabasa siyapo, mahite-hite parpuan nami naroh kami tutungatungan ni bagas na mahabot maruham patupahon pagsauran nami dohoto tutungatungan ni ingananon dohot akalungan namin nasa hapos siya di tungatungan ni parpuan nami parbingkuan nami bigyan nami mahatam nanay mga kulingito di nami kabon magkuling maho alin Tuhan parhitihan mo na kosong asa ho tayo kami. Jalo mah tangiang, jalo manang hadiriyon namin. Usog pa ho kami tuhong, ulan mga sahon buwan ni Tuhan Jesus Kristus. Mauliate marihol ni Tuhan. Amen. Oras manihita sa luhut na? Oras. Salamat hari Minggu Madina. Selamat hari Minggu. Sahat mahita, tunaw pikihan tani di bata. Jamita di mingguta sadarion. Ima na tersurat di buku di Panulirang Jesaya itu 42 sianayan sada sahatu ayat sia songonoma hatani Tuhan tayo kauma. Panurirangon taringot tu naposo di debata. Idama naposoki nahutuhu nahupiliti hasunungan di rohaku nunga huapehon tetiku tu ibana karya sonon nama umum tuaka bangsa itu dam jujung ibana manang pangyarona suarana jaladang patu bigihonona suarana di alana arum nau marosaki dang laus pogol honona jala subuh namar nehet-neheti dang laos ito pandang pembantu hasitongan tarya sorona uhum dangolo ibana loja dangolo loja ibana manang madate paima dipahot uhum di tanoon jala aga bulu-bulu makalutong patikna
Sunod do hata ni debata Jehovah sito palangit dohot na paherpakosa na pajarang tanoon rudi aga suaswanana na mangalihon hosa tubangso na maringan di atasna dohot todi tuaka na magdalani di sini. Ahu Jehovah na majuho marhiti-hiti hati koran jala ahu manugu tanganmu sai ramotak kudoho jala lehonok kudoho bahen bangso perjanjian bahen manodam diangka perdiku mamuha angka mata ni halak na mapito parwarhon sian hurungan halak mata hurung sian bagas hurungan halak na maringan di ahulungan ahudo Jehovah imagwarho jaladang lehonokku hasangapokku na asing manang hamulioku tu angka kanaganakan panurirangon angka nasyan narubi idama nungaro jala angka napura audo pabuako tagan somatubo dobe nunga hubatubigihon Tuhan ima hatatubi Huria na hinakulungan di bagasan Tuhan Tuhan Yesus Kristus adorang sesahat kita na manahihon hata dito hata perjulo ala di parminggon na wadim di rumah duka lohitan main na nanggon Korea HKBP pardunungan do sambul rado taka perhalado mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya di parwatin di inang maupun Ebenezer Guru Windsor Tongan na di Tulay Taiwan niyan na siya noon kuryata na din Jumat pasahatong darabatu pa acara alay ima namasa ni kuryata kami jala odo nagabesada si halasunota na magkulya di hagami bitaw di bagasan na si Roha di bagasan hawat ni Roha ikototong lasaw na itanawi dagboy kuryaw puwas na adong biso lumubi po para ni inang opong Ebenezer Romar Sao tu Gareja maro pasal kodina tudong adungan ni bagason asabi ha asa di bagasan paru kilo perwas kuya ikot taruli do di hatali di Roha yani Oma natapatupa di parsawaran. Alani pasahan kami bang seto hamuna turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat semua oparan ni inang nongjual wadimon siang anakna parumena bonuna helana pahupuna bawa pahupuna bahkan melutung nawadong wadong anak tayo nona cicit nini doa nona puji Tuhan luar biasa Parkuria doa Tuhan akas doa Tuhan di teman-teman di Bagason Parkuria doa nggak kayak anak kota puji Tuhan saya dibahas Tuhan maksud nanti ini inang hamunan akan naik nolongan senari sahat mahita tunau piki akan dibata nauja topik demi ta sadarion adong donang di ayat di ayat na mangiho na kingani ahu Jehovah majuho marhite haligoran jalaau manugu tangamu saya ramotak kuduho jala bahenok kuho gabi bangso perjanjian siadima di bahen tuhitan waing marhite aman hoya tahun nagabi topik minggu Jehovah manugu tangan Jehovah manugu tangan dung say hubergumulhon topikon gabi tubulur hago menurut solo memang molodidok Jehovah manugu tangan gabi mulak rohakku maraningon jalanay pengot tuntuhita kapankah kita ini pernah mengalami mardalan ditubuh tangan sa di hari do kita hea mengalami
ditugu tangata. Tiki dada. Tiki met. Ise mana patupahon itu kita. Ise mana patupahon itu kita. Naturasta. Suku-suku na mangihon. Niyan, molo, ditugu tangat na mardalan, ditiki met. Di patupa, jala diulahon naturasta itu kita. Yakin ako, dang nasubuhi kita mardalan. Ngabuhi. Allah nyatanya, orang yang belum bisa berjalan itu digendong. Alay bolonung nga maboy mardalan, tentu mardalan. Alay buasa ditugo na torastay hita. Buasa ditiop tangata. Alus na. Na torastay diboto hagalita. Sotong tinggang, sotong hatinggalan. Jala sotong sumoy di huton hita. Sotong sumoy di huton anak konay na toras na mardalan. Dungi ditugo. Supaya bagaimana? Tetap bisa berjalan dengan baik dan bisa berjalan beriringan saat matu tujuan dan dipasok. Jadi di bagasan hatan di batau bason, gabe siang topik mengguon, gabe tarajun lima memang, molo hidop, Jahoba manugu tanganmu, Jahoba manugu tanganku. Jahoba manugu tangan ni hita sudi. Atau marhadumuan maon Tuhan diriyo tasongon na dirajumi na torastai kita ujumemen ujumardala kita ditugu dan kita kehidupan ibadah. Alahoro Tuhan nahu sobahani nahu habusihani Tuhan nasa ketong roh manugu kami di bagasan situasi ahabe na kulipihan di Portillo dan di luas Tuhan tinggal mulu-gudang akan naburat butuh kami semua manang pos neruhan namin tujuan nyari tunggu gumahan di padaran Tuhan pasu-pasumu akan narikut di hari pasu-pasumu hai pasu di pamatan namin jala pasu-pasumu dalam di golongan dia kabar darangan namin asa tumbuh mardana dan golongan Tuhan anak asih Tuhan ali Tuhan nunga uso pahami mo di bagasan Jesus Kristus hodo tutu anak di batana roh tu Portillo na mga di hami dalam Tuhan Tuhan asa sangat kami Tuhan tu inganan na inaradin iman suku asamangani ay na mardala Tuhan memang di Portillo di pardalanan namin tunggu kami pasu-pasu ali Tuhan parsauran namin untuk di parmingguan namin obason dumo bima keluarga na marhabot ni rohaw abuli na sida marsirang loho na toras na sida na hinahulungan ni roha na sida alani manangahabe Tuhan na sinakap ni keluargaon o partu-partuaon ni ina namin ang tumulong at tinong gonggo manasida di pagkasang kasih sa daryon hotro ni saling-giling na o mamikututo namin ni wala namin asamoy magdala kami ron dengkan sahat tunatinujo ni roha namin o matangyang Panginoon namin nang ele-elek namin mangido sa sanidusa namin sa manusa namin nagudang niya ni Tuhan ana ni kuha ni Tuhan Jesus Kristus mauliyate paniho. Amen. Mari Tuhan.
tutuma parminggota na sana tarbay jong maita. Martanya mahita ali di bata amanami na di banwa kita. Hodo haruruan ni salhut siling muliw na dingkan. Duhut nasa ulibasa na mauliutus. Ubasahat hamimang siyan na nilehon ni Tuhani pilihan na nituho. Sa jalo may gabi uwag na husus di jalo. Pasu may tilaramoti. Asa hupar hasyang hamim pilihan. Pati bulo na retom mo dito nga tunga ni Hulya. Duha di patulong. Duhay maro hanami. Marhindi hite todin. Asalang hutab dahami gudang ni silego leon ni Tuhani. Asalang gigir hami. Madok maulian tetuho. Marhinte Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbati ang magwanmo, saya romang harajon, saya saut maroma ni roham, iban mo atamang songan na iban mo ito. Lehon ma Tuhan salarion, hawaluan siya pari. Saya sama dosa namin, songan padesa namin, di dosa lidungan, naman dosa Tuhan. Unang hami tugihon, tupangutunan, paluan hami siyang pangagong. Pasu-pasu, jangan diremoti Tuhan di batang mahita. Disodakon Tuhan di batang mahina Tuhan, dalam kasih marohana minahita. Didopakon Tuhan di batang mahina Tuhita, jalan di pasau forma damena tutun ditabi. Amin. Udon pinamparni na tuan-tuan tahun. Jadi kami di son punguan paran Kamis dongan ni inang udon na tininggal hona di huria ni Tuhan. Memang nasa lilingon saya jujur do kami ro sero do kami ni kuma badulong inang udon jalalas dohan. Jadi sonari kami di son para cara majuhan adena. Jadi perjuluma madohata inang upes dan peserta majikiro kina tulis dan mulai Ano masalah ganyan? Ajo no miki. jorok baik Luduan na mardok ni roa. Ano ba panas? Luduan na saur na juga. Di suatu tu kamang inang roh kami sian punguan ina Kamis dongan ni inang okien. Aw yang ngalir dong akon. Isang roh halak kon. Direktur di bona dulu. Di dong aku ya depan Kamis di bona dulu kon. Yang kagurang roh raha mutu di bona dulu. Alex, Dari ada uwo to rani nang mentiti ada on. Iro jadi okat teman di Indonesia. Naik tu isok Kamis yang cuman
ina kamis ni muriat ka. Las maroha muna di nalawor ha anon yangon. Biana nang gejang di urna. Kos maroha ni hamuna sa luhukna. Di lihat Tuhan tamali hamuna dos ni roha. Kapas pasunan na maragami itu hamuna sa luhukna pinoparni de nangon. Elana anggoy mana itu perpesta manahita di pabor naon. Irang arong besude jol manwaing sanga marumut song ni gejang na. Tuhan taro na mara na mabayin gajang umur di bana kasong ni manang kahamuna anggi pa tutu akasor matuha muna tujudan neron pinopar ni denangon ni manang na gaw pa warhato pa mo matsud di suya kahata na uli hata na pinatahan niya kapamili sa luna at katodong ta na roma merang inamon dakop kamu matutuhi taniyang niya kapamili sa luna dinalabuna pa mo nakakatsud di pasok-pasok tuwa muna di bagatan halipasok ka muna sa kay nga namo na ipas nang natinggal di son tungod-tungan namyon asimaroan itu hatta itu saya dilihat tuhan tamari muna dos ni roha lapa perkapto din ang marsugot dilihat tuhan matuha muna kaman dos ni roha marsugot mamang mabenda din gani takkan itu tuhan asaro akan ada yang katuha muna besok ni betul hata namin na oleh akan Pumata sang satu hanya nak bayhatan ini dengan nami nakaning dengan inang parari Kamis. Siadus ni rohanami parari Kamis arong bo sawatik si pasahaton nami. Alay siadus ni rohanami dui unang ma nilai nai berek kamu. Alay las ni rohani parari Kamis ma. Dus ni rohani parari Kamis ma. Jadi otik pe sosadia nahu pasahat tami ina parari Kamis tunglas marohamu majalo di pasu-pasu tuhan tamahamu saluhuna pinopar ni ida inangon butima Oh Jesus dongan milas roha Jesus si pangurupi las roha Pot hapon seaoni dohot pos ni rohami madongaton Jesus si las roha las roha las roha madongaton Jesus si las roha masinondang maliho bintang pakirimoni madongaton Jesus si las roha molo Jesus dongan mi las roha jagaon naton dimi las roha tiruon mo matotong dami ng holong nai sa leleng lingolumi las roha las roha las roha madongaton Jesus si las roha masinondang maliho bintang pakirimoni madongaton Jesus si las roha Dua hari kemarin dia nak ngomong ni. Oh, ay keworoy. Tude batami isa naman ang pwede mo ka na. 770. Sudah hitam. Sibot lo guna be. Dua tolu ya. Tude batami nasun gogoi sai maporus mahong
Kak. Lagu kesayangannya mama, tiap apa dinyanyikan di rumah. Tiap hari lagunya itu dua lagu. Tangan dia mana jadi tahu madang ini. Tang mana Nama gerai dari Parari Kamis na podo to ma. tangan nama dia jadi tahu mangan dia harus rewe rumahmu mana Keu makia po. Na takul wow soro bakuli. Siya musa luhur na pinomardi aktamon. Mau di ate masa pasahan tutuhat ta perdinggar basai. Si ala wo du hamuro si lu dedeo. Dengan hamu kadi lu dedeo ibo hamuro mamer na tu ton. Anong bodi ba mate na tu na dakbol. Apion sudah du hamu iso. Geldia. Iba ini amang doon to akaburu masaha mga tutuhat ta kangon asa nubay may julo ni tuhat ta kangon ala pa tuhat bebena doon nay Parari Kamis jela au sa diri sa nila bumlo do autos daglikan asal lao asal berminggu dia na du pujoel dia na duma sa nama tu wakta do ale akang nung may tigalokohan ni Parari Kamis jolong ho ipas masudia kapo para moda las marwanguna ay bersugot pe kataruhonon datu doktor tu ingana persato kinani di rumah itu hata mahamulao favor hato damang sai songon umuriak kamu magajang murmuna sa luhuna itu patu hata pardingga basay pas ma Parari Kamis pas sabu sa luhuna gelenga songoninang akka pahupuna sa luhuna motiva do sidono alay ho ebenesen horokan pangwaranda o pulenejer ay tagwar di Parari Kamis ato pa ho mango dia ma dila ato pa ho mango dia gamangga asa dabauli opon ya dabauli matong dah mo dah mangga sehat mahamun selu dan mga liga pe hamu wakas tulok na dawi sehat mana tinggal di son dapat tura-turayon alir rakna ada raknangi terroh ada tinggal dah terroh nak tatwa dari kami sip yang orang ko nasumati naroyaw ang orang ko tuhami kon Koma de tibu mangan ikut kore na. Oma Geri. Oh, do ang siap pulen na. Oh, siap pulen na. Di pas-pas maham sa luna, iba jo hata siap Parari Kamis sa luna. Ang terdahulu kami belgali pasti orang kami itu Tuhan tak. Sian kosongna mau mebuntang lepas Parari Kamis. Saat sudah kami pengurus terus main di nunuti nama Parari Kamis orang. Dia nanti kimaracara sen uri ya perjodoh di Parari Kamis memang sangat berkesan. Nang pesesok kami sering hamu HP berkunjung tu soal kalau buat kami dilapor ke Rahna do. Kalau Parari Kamis gitu kan boleh. Jadi maju tu itu Rahna teh. Itu sianita teh. Kalau soroy benar kamu jadi rasa situhat tamaja nong pas ya teh dinaka teh seha mamu gajah umur asa jumpa na jinala dah pernah di duluan di pas tuhan ta masudi akan ni ulang una lima jo saudi senau lama apa Tuhan nak kesudi ni ngotong ginung nami petong di sampingan mai ngabi kun tong Parari Kamisian baru umur 22 tahun tong ginung nami akan nyom jadi terharu di batong tangbo bitong bergereja lah kabiku jadi mula tema dia muna ka inanami Parari Kamis segejang mau murmuna seuberen nak yang kena metron segejang mau murmuna kena agajang murni na tua namion agajang amba murmuna lam tabelga Parari Kamis munai bolo di tanami dan Parari Kamis bedi bangga Parari Sabtu alani saya gajang makumur muna lam sada rohamuna dilihat kamu musenaki kamu kain yang nami nama dua ringgi situ orang suara mengurubi Tuhan tumlah situ turwana tu pas tu maka yana komuna selalu na saya tamu akan geleng muna dari pengarat Tuhan ipe saya selalu na hami pe
sia-sia ma ditinggalon da tua nanyo marso ikon rado hita mana ruun da tua nanyo tuingan pareden pasatu kinani do ada na di utodo di sodo di pasaron di tempat odo tong pedanta ulauni jonodo tang pola tepaka dulu isodo hita to jadi haras itu tuh rohanami akainang do tamu pabor hatun da tua nanyo molo tumula pendok kamu tu bagas muna tua mana mangiring-iring lakamuna saat ipas tamu tu bagas muna bi boleh hati mariam soni mah hati sekali Adia, sia na poso ni pangala pa do Napoli, tapazo no tusol, tau rupi. Akadongan na poso siya pangala pa do Napoli, tapazo no tusol, tau rupi. Roita. Si tarik iu. Siapa mau? Dah, iu lebih tiu. Ada mau makan satu, dua, tiga. Empat kita dulu. Lagi cari pecah. Pecah. Tenang, Bolok ke tu sekarang muda ini. Oh, belum saja. Kau tu orang boy. Jadi mau lihatnya mah dulu taruh tutuhat pergi ke Pasai kemudian pada di Maluku ya dia jadi hodo itu dijita diapka di tak dilaka di mana orang roha tunggu dia pada di Maluku ya dia bagi di kamu ahanami pasau nami zon masa tanma tuhamuna ima tinggal hoton asa hatahuma kahang tu kahang tak semua asa seutuh majak ke ulok dia pada itu
Mau lihat ya, Mak? Bakar jalan ada di kamu sungguh pengalaman kami. Kalau ngabe kerajaan sebutan dari Makatay na ita di hamugunan niya sa nami. dari anak Bison nunga sa tinggan na hot. Hot matong di hubulan na. Hot mapanggawian, hot maparhorasan kita sa loob na. Laos Marisiyon perberdir asa firma tukok di bal-bal mapasalawan. Firma tok to dimunal sa suhuton luzu-luzuman ang dalan di panamotan. iya batu curah jalan Las magiu marison na burang maniar. Tiar matong ulot di bagas sedarion. Asa dapat matong-song na ito pun na dua-dua. Sinen na murukuru, sinen na matsuga. Dan ang na murukuru, tung na dua-dua suri marmas ni roha. Las yut sanggul marata. Ratawa salong muna akka lesino muna to akatiki na nagro. Gari manani ula muna di balian sinur ng paharang muna di hutan. Laos magiu mamizon piso sa tazo. Asa tazo mga umatong so nilo ina dua-dua tatam na tazo na rimita itu guguna. Asa sa ata dulu matok kamu sa ata tuturuan. Asa dabo di hamu so lo te pelo na masih dua-dua. Rak makaiso tinahumurang rak magaw dia kena dumingan. Rak mangaka tahu dulu rak magibu kamu tuturuan. Asa dabo aka nauli na binafsik kamuna. Laos bison bring di situ suara hasurowan ni inat tasuribada nani halomohon ni amata alani amang hasuton nami oh lo jalan nunga saat kami bison ebang amak tiar hata nauli hata naringgan si bazukon ni roha si bigon di sumanangi tuntak kasma bahwa raja ni hasuton nami sini gawe ma tutura janami ima di suku-suku muna apala di Parnako ni mata nyarion apala di Tikyon pesan kami songon kalam na dua-duai opu even boru silitonga asa tung takas tuhan tahu kamu akara janami pangidahok kamu tuhan tengah bartua di Batang agiat di burian ni na dua-dua nami asa tubuh di hami na sahata tu dulu sahata tu turuan asa buto tokai masih aminami dan songon lapak ni gao masih tukul-tukul songon subat di rubian rak makai songon tok kami di nahumurangi rak majuput kami di narumenggan laos di tikyo pabona biru dua mulas pehutonon nami do damang opu ebe doli nahina ima di inang namion manda boton opung na tupanuan ni hauna margota na marura tutoru marbuluk tukijam mangakar nang ulatku las totong no pangiron nami tuwa mo karaja nami ya nakun na tuwa nami on arong tukisadana na so marhaso ho ta puruna alani tutakas matang yakok kamu karaja nami asang giat di burian ni na tuwa no idolo ko natok parbakalan di taruat parbuluan jumpa matong na jinalahat dari dan niluluat titik kinanang ro. Jala tu akapinoparni na tua nami o. Asam giat totong na sida parang kahani soboy juga tok si manido takas para lamat tau tu bau. Si tuwa nabi suko sudero boru na patas marroa. Iba hatana raja nami lausima buah-buahna. Polo ulang nabal gado ape apa na taulah di bagasas sedario. Ima dinang malus bulung rata siap tangan ni dua-duai opu Ebenezer boru sinidoga laos di bagas sedario dita hiro amuna naik pasikopon hari-hari ni dua-duai dengan parere na persatu kinani anggiat matong di dalam hatta ibana dengan surgo hasonangani asa boy muse so kita halak na porsea boy muse bazuppa lumolo dugro tiki pazur di hatta vida alani
di wahon razani suhutun nami sirinak kini di binopar ni na dua-duai adong doke naso marhasohota ima apala guru ni na dua-duai martangi yang matok kami to atta na martua di bata agiat tuak katik kinaneng ro di puri ulo tau di batu Tuhan sirokat nagawe sirokat na sarga Tuhan natatong matong situ buon anak riris boru torok natakas batong dumata saat sunsar batuan madudu nasongoni mari kamu kalau sutom nami asa jupong batong songoni lo ini dua asa bintang manaru beris diobun na sumurok didolok ni perbatua dia kasuduk na poso di tokos tuata mari kamu anak riris boru torok natakas batong dumata sar batuan ia dizole ibada si paibau ia ditoa-toa ibada si aruguan ia diburi ibada si paibau ala dia dihamok raja di hasutok nami bola tupi so ujumek ke hata nami hata panggilan nami tu hata parteka basai agia badi sahapo tu hata parteka basai tu hamuna saluhu na bona di hasutok nami ala dia asa usau nami masuk dolok ni dapat ya tua bintang darubis opun na sumarok di dolok ni dua situ buat anak nawar sangap dalam mertua mamu saluhu na bona di hasutok di burian di inani inata opu Ebenezer boru sigilawai madudu asa pinatiko kuzurma itopi di tapian tu dia mangalaka sudah pilopar nina tu edei opu Ebenezer boru sigilawai saya itu sima na bota persaulian madudu asa sahat nauli sahat nadinggan sahat isuluma sahat batu botea bunga di pasar tamuk so galang di tuai tuhami reza ni bana boli mula leleng mau mangolu luhuk nama hita tu par horasan so lima atas kami atau kata debat ala pe lo kalau bereng ko Raja Nihahaduli nami Pakalapa doho di inakta suribada suang sunguni nang giang giduli nami panapoli doho inakta suribada ima di pernakok ni mata narion dinani ni kamu pasu-pasu tuhami selut nabonan ya suto agia mai martanda ya tok sumur dulu maradia sumur rubian asa dohonon nami matuamu akaraja nami do inang suribada asa horbos di kota duk mayatong perbutuhan mengalidit permata mengalualu di bagian di mana marcapal di hutan mengalu-ngalu sudi hata nauli dok pangidona ringkat tapi nasahat munai tuk takas mai huap puami marto ngani jabu si morang-morang berajane upasat tay batu di persiapon tidur Jaluamu borunami o borunami asa jaluamu oh mak pura kamu notaduk tidak jadi sudah mampu mak siapa mau boleh dia untuk kami ada di kamu kalau Pak Diri aja kalau buat kakak itu berapa apa ya ada di kamu boleh dia untuk kami sapul maraja nami sapul hai maraja nami sapul maraja nami Husapul hain baraja nami sapul maraja nami Husapul hain baraja nami sapul maraja nami orang
Kana tohmi. Obat kasus itu berobat. Obat kasus itu berobat. Perlu senang. Obat itu obat. Ikut Yesus dulu aku, saudaraku dulu. Ikut Yesus dulu aku, saudaraku dulu. Ikut Yesus yang orang paling muslim kalau. Ikut Yesus yang orang Yesus mewakili untuk Yesus olah kuramai.
Ali Tuhan di bata Jehovah menami nama bangsa di benua kita. Puji-pujian oleh Tuhan kusopahan rohanami. Allah hurat duni rohanami oleh Tuhan. Asyik tinggal di basam dona totong manuku mangiri manangan dari betul dari. Dapat dia perhatikan oleh Tuhan di bagasan hatu di roha. Ale do posro rohanami oleh Tuhan. Oh do namang liang go Tuhan terluma dia nak nami bangunan nami nak utami dia perhatikan. Ya perhatikan oleh Tuhan mengatur takas di botoh perbuatan nami. Jangan hoang oleh Tuhan nama ini itu. Buhut masuk sama buka. Asal ini siangnya oleh Tuhan. Totong rohani bui marnas di rohan. Lau menguruja dari nuhun nami. Mengulak angkaluan nami. Terlebih dari Tuhan. Dinalau mengujidon asal. Buah-buah dari. Atau ngasih maroham oleh Tuhan. Dipanggil namion radido dijolong. Pasal oleh Tuhan obariasi beringam. Ini basam. Ada jumlah sesa dosa nami nabudami. Udah kami pangabadi yang kapasok-pasok nalau pasal turun kami. Tampani nalau jauh kami satu kali itu. Orang hati Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Martanya kami Tuhan boleh hati bagi Tuhan. Amin. Halaman nomor 10. Tolong kan, kesalahan, kesalahan kosan. Jadi perbedaan kami 10 tahun. Jadi kalau di bidau di umur kami, jadi kira memahami jadi dengan saya ikut orang tahun 2000 jalan Nahuino baru 10 tahun ikut orang maka saya keras saya ginjal dia tidak pakai itu sama orang apa namanya menurut saya satu sih tahu dalam arti nomor bersama berkorban Islam pada nama mulut sejauh akhirat dan hasil semua itu orang mau lulus orang ada selama ada juga sana mau lulus jadi orang itu lulus semua anda itu bisa membuat keberuntungan. Ima publikasi dalam sama saat nanti kita yang dapat publikasi. Bila ada itu betul semua. Kita selalu datang menghubungi kita dengan berani. Dia pada tidur tutup. Berhenti yang baru cungolu. Dapur nami, botol nami. Jalan langsung sondo kamu selalu nak kamera nami. Rodo kami hula-hula muna. Jalan tahun nami, pas tahun nami mak ulosok. Jalan sahuni mak diho lamburu. Dia pada tikion. Tina roho tu berjalan, rodo kami hula-hula muna pasal paropan. Jadi baik ke lamburu di lombaru cumuru ho. Baru kami hula-hula muna lau pasal tahun ulos parpuli. Iya betul. Jadi pas di Batama, selalu nak kepinuan. Olah sabut mak guarda, pasal kami mak. Mano pengauli mah mano pengawikan si Masato nama tamar dua di Batam. Tujuh dari itu, seorang yang harus sampai persilangan. Tuan kami di seorang bukan kita dia orang Tunggu kamu dulunya mana ditinggal like mana ya jadi kita seorang perusahaan dan juga perusahaan bangunan kami merasa so panjang karena persilangan setiap kami bulan ini.
Mai itu harus persiaran. Tulus madura. Alana urus parpuri na siya kol urus mana buti bere mana buti tobi niya kabere mo kaysa niya. Maninggaw tuwa maninggaw sa api dairam namyo. Iro otla sila. Okay, jadi tapi may hanane di ba? Jadi ulah tahu pasangan tanyon meninggal tua meninggal sanga mohon dihamun sa lukna pinagparni ibu tanam yoda. Tuan ni Arion. Manang na dia pi hamu mangalaka saya dapat tepat sa apat salaman na natamama hamu. Nakadadana nakana magulang akana matua pengeksari matua. Hatta pasikola pistar-pistar salun na horas mahamu salun na pamuran namin. Horas sa amin ang hula-hula muna na rosa po na pasogit. Butima. Madudul. Bila kamu sungguh urus parpudi dia ayo. Ema urus sabut dia mana bersoni. Aku dari kedua kami ini. Seorang naga biduma maka buat nyari 10 atau buat di bulan ini naga utang yang pokok bubu arang nama orang kami dohon boru si buli cekula matu turun kalau semua baru naga bilang sudah tidak aku kesikari usuap kuhani anak aku bukan normal sama hari ya orang-orang naga urus parpuri di bagasan jago asa Kaliman moka-moka tulang macaro ibu tomong piluang naik bonot sama dua lihat tahu dari kita kasih dulu tanya siapa mau lihat yang aku waktu siang ini Yesus mana iman ilmuku. Baik masuk sahaja i itu ilmuku. Hari berbagian, saya berbagi laporanmu, saya maharajamu, saya selalu berdoa berdoa semua di berbagian. Leo mengatakan saya yang membuat siapa hari, saya sangat senang sopan sarami. Dosa anak dosa Tuhan, orang kami tuh kemunculan, berdua menghabis siap tamago, air hormat maharajamu, roh terhukum. Roh di asap apun saliling dililingna. Amin. Asirohan Tuhan Yesus Kristus, lo tolong rohan di dalam lo pasaran kami berbagian Allah yang berdosa. Amin. Amin. Jadi ara nang maralakan naman na dua di namuna boru namin yang kau menjutes tu tulaka. Kelas pun. Tarik. Baik, kamu duluan.
Jadi baris meta. Kamu akan sebet Siapa di Parsau? Sudah di siapa? Orang mengelak orang ke daun dari kan? Siapa yang mengelak kami? Ada kapalahu jalo kami yang bolos Perseu. Alai sumoni molotun naik ke pesumoni 21 sando Sabtu 2 dulu. Udah teh bang dulu. Atau sudah bebiakna. Kami manon, kamu baru mengalap. Ya. Baru berkuling manon, anak-anak lo kami uling-ulingan di tabu. Pak, dulasan diputar naruh pada tempat. Kamu baru makan asal kau kan. Budak kami bagi cara mudah kamu satu kan bersatu. Nama jalur sepaju, dulasan perdana naruh pada tempat David masing-masing. Lucat. Wah, sosok kamu. Sosok. Wah, nusrata. Dia abang dok deina sebatas sonido. Adong lo tadi gil ruana dan pardong anok putuson. Kebenok putuson di hati nak. Kita bahas di hati. Sonido. Wah, kamang. Saya barata. Saya masih lupa gadong. Badua na mangudi. Salah masih kumpara jupung naik porsa jujur silaban. Nama katahon. Gaduk bahaya bertanya asaraw akadawi. Dia muna pada galengon nang. Itulah. Isor jok kami hula-hula mula silaban. Nama sahaton Osman Yari. Tuhan muna asal iya niyan Osman Gabi. Gabi hamu. Tuhan katik nyarawon di budian di dapur nami. Kalau ada nasi tuan anak mak tuari dan negro. Nasi tuan baru mak tuan katiki dan negro. Nama ngelui ke garejo di patokan tuan taba. Dan di garejo ni peparan di dapur nami tuan kaari dan negro. Bola tuan ada di hamuna. Naso maraso hokan. Di tokos tuan taba. Nuri dan ikan di mana tuari angka dan negro. Makira bersidadau baju sudah jonok. Dia nak kalau dinaikkan dia muda salihuna peparna purnami tua kaari dan lo. Artinya muda nyari si bahasa ada muda di bulan. Bisa mata nyari kontak muda di bulan. Asa tubuh sangar lahir di bahasa pura-pura. Bulan nyaron tubuh dia mu peparna purnami. Anak kalau patahi baru bulan sekan agak barulan. Iya betul. Atau bari lima di sebuah holot melagi di Tautoba. Salmo masih kabuat kasih dan ngolon Roma nagawe silas di roha. Di batang yang namin ang iyan tuang katikin ng roh. Dihamunan ng mga orang. Peparan na purnano. Saurdo mahamusakan dan barator. Sahata tudulog sa katudaruan. Masih janjara ka ng pudi. Masih bawaw na sano. Rak masulaw na hulo. Rak matukod na di. Masih janjara ka ng pudi. Masih bawaw na sano. Asiro na bata. Di pasikot hatta pada mula dalam golu akararikot. Malau hamu pasisuga labat kateke. Malau hamu suga labat tedut. Di patua di dapur namyo. Sotu adok kamu dah baru butuh. Sotu arong berabat diri. Asal tong sebata dia muna dalam jaka gabi-gabi. Dan mau gabi berras mau pitang noris. Manor notis sok opun nasrot. Manang piga membawa peparan dapur nasrita noris. Piga burung nasrita mau. Tengok kamu tu ada bata orang tuis. Tengok kamu rasa dok. Asir ada bata. Di pasikot tuan tamu dia mula dari golu akar ikut. Pertanda masuk dolok, marujung masuk suriga. Sahata badan doktor di nama dok. Menapa mata nama dua di bata. Atau sonima. Dulu ni kan tapi dalam profesor. Bagaimana hai mata turun nami. Lasamu apa ngaturun. So dia memantau di sini. Dah betul. Jadi tersebut.